Ate, yan. Dahil ko. Uy. Lala. Huwag masyado malapit. I want Daddy to feed you. Is it so young to feed me? I got the big one. Ay, nandun na nga yung lumakadungay. Ewan na. Kawawa naman siya. It's okay, Gina lang. Ay, lumakadungay. Nag-iwan na siya. Opo, tingin. Wow. This is the back. You have to, strong. Wow, kuya. It's so cute. Smile ka, smile. Smile. No, no, no. Smile. How about you, Lala? You want? Lala, you want to touch the bird? You want? Ulo, ang bait. No, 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 no. Yes po, handpad po. Can I? Sa sarili page po, May pigeon doon na maliliit. Oh! Daddy. Ow! careful kuya ha. Make your, finger stronger. Yan. Perfect pa. Nasa to po, baby pa po kasi siya. Oh, baby pa siya. Baby siya. Kaya hindi pa siya ganun ka-adaption. Be careful. What's in there? Oh, it's an Dami ni kuya ang finifeed na tortoise. Ang lalaki, oh. Andun may naka-ano nga doon, turtle. Meron pa dito eh. Ay, nagliliit. Kung sinabi mo, di na nagbala. Gawin na eh. May big one doon, oh. Miss Point, snake. It. Smile. Look at me and smile. Oh, there's danger! Tara sa turkey! Tara sa turkey! Touch his tail. Iba yung Touch. Agad nga, Lala. Touch. lupot yan! Hoy, nag-ipopo! Yan ang horse sa lapit. Dito ikaw mo. Eh, kung saan ko taas? Ang barok! Eh, kung saan ko dito sa taas? Same lang, dito mo tingnan. Oh. Jump, 1, 2, 3, go! Darna! Go! Nakatamaan pa yan. Oh. Toy, Magaling pa si Lucas sa'yo eh. One. I believe. 1, 2. Oh! Oh, galing ni Lala. Patay. Again. Galing ah. Kuya, be careful of the plants. Whoa, 1, 2, again. 1, 2, 3, jump. Oh.
got it. You hold my hand. Hold Ate's hand. Tapos tatakbo. Game, game. Si Kuya. 1, 2, 3, go. Ako. Lalayo mo na ikaw. Ulit. Ayan, sakto na. Isa-isa lang. Ready? Set. One at a time, ha? Papa. Ate. Kuya. Dance kayo. Kuya. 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 Okay, dali. Oh, go back. Kuya, come on. Isa ko siya. Eh, kasi na dapat malikot eh. Oh, talaga. Last one na ha. Alisa ko. I-HD ko lang. Go. One at a time. Balik na. Don't, ano, bitaw lala. Ready? Set. Go, Papa. Mama. Dito rin. Baba! Stop mo na, stop. Wala! Kurutin mo si Kuya. Feel like Get set, Papa. Mama. Ate. Lalayo. Ay, mali! Ano? Tapos dapat pipili dapat gano'n. Tapos nagahawak ko rin Kuya. Diretso. Ulit. Stop mo, stop. Si Papa muna magpindot. Hawak ka. Lucas, dali na. Last one na. Papa. Mama. Oh, forward. Eh. Dapat yung gano'n. Go.